Un saludo cordial a todos. Le damos la bienvenida a meditar este pasaje bíblico con Génesis a través de la música. Comenzamos. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. Así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó: ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Mira al cielo, cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor. Así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Preguntó: ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham creyó, su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río.
Mira al cielo, cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor. Así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Oiga, mira el cielo, cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor, así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz
gran río. Mira el cielo, cuenta las estrellas. Si puedes contar su fulgor, así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó: ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Mira al cielo, cuenta las estrellas. Si puedes contar su fulgor, así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó: ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes
sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio. Desde Egipto hasta el gran río. El gran río. Mira al cielo, cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor. Así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio. Desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó: ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio. Desde Egipto hasta el gran río. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio. Desde Egipto hasta el gran río. Desde Egipto hasta el gran río. Mira el cielo, cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor. Así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio. Desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó: ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. Oh, el sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar.
la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Mira al cielo, cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor. Así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Puedo saber que esta promesa se va a cumplir. Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Mira al cielo, cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor. Así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una
ofrenda de fe y Él la entregó sin duda. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino y empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios y su alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el grande río. Dios y su alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Pregunto, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y Él la entregó sin duda. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. Mira el cielo, cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor. Así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios y su alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y Él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios y su alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham creyó y su fe le valió. Dios y su alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un
fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. James Feina. Mira al cielo, cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor. Así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó: ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Alianza y envío, jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Mira al cielo, cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor. Así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó:
El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó: ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó: ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. Hombre en alto, cayó la oscuridad. Mira
al cielo, cuenta las estrellas. Si puedes contar su fulgor, así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio. Desde Egipto hasta el gran río. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio. Desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó: ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. Y el sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio. Desde Egipto hasta el gran río. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio. Desde Egipto hasta el gran río. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio. Desde Egipto hasta el gran río. Miro al cielo, cuenta las estrellas. Si puedes contar su fulgor, así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio. Desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó: ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio. Desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó: ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes
tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Estamos transmitiendo música referente a Génesis, capítulo 15, versículos 5 al 12 y del 17 al 18. Pueden coger su Biblia y acompañar ese versículo, ese capítulo, ese pasaje bíblico cantado. A ver si me dicen a qué día corresponde esa lectura y cuál lectura. Continuamos con cánticos nuevos. Abraham creyó y su fe le valió. Si puedes contar, su voz resonó. Así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Mira al cielo, cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor, así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar.
descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará, su alianza eterna jamás fallará. Dios se ocultó a gran riña, Dios hizo alianza, su voz resonó, dioses ardientes de tal gran río. Mira al cielo, cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor, así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió, Dios hizo alianza, su voz resonó, a sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió, Dios hizo alianza, su voz resonó, a sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió, Dios hizo alianza, su voz resonó, a sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará, su alianza eterna jamás fallará. Dios se ocultó a gran riña, Dios hizo alianza, su voz resonó, dioses ardientes de tal gran río. Mira al cielo, cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor, así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió, Dios hizo alianza, su voz resonó, a sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda
oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Un final, su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Mira al cielo, cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor, así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin duda. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Mira al cielo, cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor, así será tu descendencia, dijo el Señor. Duermes el bien-or, jamás fallará. Y Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir?
se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. La alianza y el misterio. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. Reafirmación de la promesa. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Estamos transmitiendo desde Cánticos Nuevos, música original sobre el Génesis capítulo 15. Música variada, no se repite, diferentes géneros. Continuamos. Cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor. Así será tu descendencia, dijo el Señor. Maestro y yo, su fe la valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. Y Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. La alianza y el misterio. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. Aro final, reafirmación de la promesa. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó.
Abraham creyó, su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio. Desde Egipto hasta el gran... Mira al cielo, cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor. Así será tu descendencia, dices en Dios. Oh, porva de Dios. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. A ver qué demor. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. La belleza y el misterio. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Por varará, por final, quemación de la promesa. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. De la promesa. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Mira al cielo, cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor. Así será tu descendencia, dijo el ser. Por eso no, la promesa de Dios. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abrazaremos. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. La alianza y el misterio. La alianza y el misterio. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Su alianza, su voz resonó. A sus descendientes
gran río. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Mira al cielo, cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor. Así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin duda. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Oh, Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Estamos transmitiendo música original gracias a la I. Esta canción, esta música corresponde a la primera lectura del domingo 16 de la Santa Misa. Génesis capítulo 15, versículos del 5 al 12 y del 17 y 18. Este es nuestro primer bloque. Después transmitiremos nuestro segundo bloque, que corresponde a los salmos, varias canciones cantadas referente al salmo correspondiente ese día. Y también canciones al Evangelio en nuestro tercer bloque. Así que los invitamos a que sigan acompañando. Pueden coger su Biblia si desean
seguir la letra. Continuamos con cánticos nuevos, música nueva, canciones originales. Mira al cielo, cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor, así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió, Dios hizo alianza, su voz resonó, a sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió, Dios hizo alianza, su voz resonó, a sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió, Dios hizo alianza, su voz resonó, a sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham creyó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió, Dios hizo alianza, su voz resonó, a sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El llamado de Dios. Mira al cielo, cuenta las estrellas, si puedes contar su fulgor, así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió, Dios hizo alianza, su voz resonó, a sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad, un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar, su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió, Dios hizo alianza, su voz resonó, a sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham creyó y su fe le valió, Dios hizo alianza, su voz resonó, a sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir?
Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Mira el cielo, cuántas estrellas, si puedes contar su fulgor. Así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó con todo saber que esta promesa se va a cumplir. Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham preguntó con todo saber que esta promesa se va a cumplir. Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. El fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham preguntó con todo saber que esta promesa se va a cumplir. Oh Señor, Dios le pidió una ofrenda de fe, la dio y él la entregó sin dudar. Abraham entregó. Abraham preguntó con todo saber. Mira al cielo, apaga las estrellas, si puedes contar su fulgor. Así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó, ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham creyó y su fe le valió. Dios
hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó: ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Mira al cielo, cuenta las estrellas. Si puedes contar su fulgor, así será tu descendencia, dijo el Señor. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Abraham preguntó: ¿cómo puedo saber que esta promesa se va a cumplir? Dios le pidió una ofrenda de fe y él la entregó sin dudar. El sol se ocultó, cayó la oscuridad. Un fuego divino empezó a brillar. Dios selló su pacto en medio del altar. Su alianza eterna jamás fallará. Abraham creyó y su fe le valió. Dios hizo alianza, su voz resonó. A sus descendientes la tierra les dio, desde Egipto hasta el gran río. Bueno, hemos llegado al final de esta transmisión, 32 canciones que este pasaje bíblico corresponde a la lectura del día domingo 16, primera lectura. Este es nuestro primer bloque, después vamos a compartir las canciones del segundo bloque que corresponden al Salmo, después a la segunda lectura y después el siguiente bloque, el cuarto bloque, a la homilía, al Evangelio. Bueno, gracias por acompañarnos, que el Señor los siga regando con una lluvia de bendiciones a todos y cada uno de ustedes, también a todos sus seres queridos y conocidos. Somos Cánticos Nuevos, grupo de oración. Pueden buscarnos en Facebook y también lo vamos a transmitir en directo por Devocionario 1 en YouTube. Gracias por acompañarnos. Hasta la próxima.